Bahkan di dalam ayat suci Al-Quran, tuan-tuan, kalau kita nak tahu bagaimana Allah memantau kita setiap saat, ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya memantau kita selepas kita lahir, Allah memantau kita dan Allah mengawasi kita sejak kita berada di dalam perut ibu kita lagi. Antara lain Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum minal ardh wa idh antum ajinnatan fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Huwa a'lamu bikum, wahai manusia, Allah lebih kenal awak semua. Kita dalam satu surau ni, saya yakin ramai yang tak kenal jiran kita di sebelah. Kita tengah duduk, siapa nama dia? Kenal muka lah, tapi tak kenal dia. Atau bahkan muka pun tak kenal dia. Akan tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala kenal kita satu persatu. Jangankan yang ada di surau ni, di luar surau ni dan seluruh dunia, 7 bilion manusia sekarang ni, tak ada satu pun yang Allah tak kenal. Kata Allah, "Huwa a'lamu bikum," Allah lebih tahu tentang kamu sendiri. "Idh ansha'akum minal ardh," sejak Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan kamu daripada tanah. Sejak Allah ciptakan kita daripada tanah, Allah sudah kenal kita, siapa kita ni. Jangan ingat kita ni boleh dusta atau membohongi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ingat kita boleh menipu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku kenal awak. Macam ada orang, tuan-tuan, dia nak, istilahnya nak menipu kita. Misalkan kita bercakap sama dia, aku kenal awak lah, tak payah cakap yang namanya lah, boleh tahu lah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah tahu kita dan kenal kita sejak Allah telah menciptakan kita daripada tanah. Wa id antum ajinna, dan Allah juga sudah kenal kita dan sudah tengok kita. Id antum ajinna, ketika engkau masih dalam bentuk janin lagi, fi butuni ummahatikum, dalam perut ibu-ibu kamu semua. Dari tanah Allah ciptakan, dan Allah ciptakan juga kita di dalam perut. Allah sudah kenali kita. Dan hebatnya teknologi zaman sekarang pula menunjukkan tak ada manusia yang betul-betul serupa. Antara manusia dengan manusia lain berbeza. Tak ada yang betul-betul sama. Mestilah ada perbezaannya. Walaupun twin sekalipun, mesti ada identiti yang berbeza. Mesti ada perbezaan walaupun sedikit. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ciptakan itu, Allah yang sudah tahu, dan Allah sudah buat setiap orang spesial, berbeza dengan orang lain. Kata Allah, aku kenal awak. Aku yang ciptakan daripada tanah. Aku juga sudah awasi awak sejak di dalam perut. Kalau bukan Allah Subhanahu wa Ta'ala jaga kita dalam perut, maka kita tak akan boleh menjadi manusia yang sempurna. Fala tuzakku anfusakum, jangan nak membersihkan diri kita sendiri seolah-olah kita orang hebat, orang kuat. Kita seolah-olah orang yang berkuasa. Kata Allah, Allah tahu awak siapa. Engkau ni hina dulu. Aku yang buat awak daripada tanah, aku yang buat awak dalam perut, aku yang bentuk awak semua ni. Sekarang keluar berkata, aku tak perlukan Tuhan, Tuhan tak ada. Kemudian aku tak perlukan bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku boleh hidup sendiri. La tuzakku anfusakum, jangan, istilah kita, jangan merasa diri hebat. Aku yang lebih tahu. Sejak awal lagi Allah ciptakan kamu. Ini menunjukkan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah pantau kita, tuan-tuan, sejak kita berada di dalam perut ibu kita sendiri. Dan saya memandang bahwa pantauan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini bukanlah dalam bentuk yang negatif, seolah-olah Ustaz, kalau gitu kita tak bebas lah, sikit-sikit tak boleh, sikit-sikit tak boleh, sikit-sikit Allah pantau kita, macam kita manusia ini tak bebas sangat. Sebaliknya, tuan-tuan, pemantauan Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat positif. Maknanya ketika Allah memantau kita,
Allah siap selalu setiap saat membantu kita. Allah selalu menunjukkan Allah sayang kepada kita. Allah ambil berat kita. Allah berikan perhatian besar kepada kita. Sejak kita dalam perut lagi, Allah telah limpahkan berbagai rahmat dan bantuan pengawasannya kepada kita. Justru sepatutnya apabila kita merasa Allah menjaga kita, memantau kita, maknanya Allah sayang kita. Contoh, saya pernah cakap, kalau kita seorang maling, seorang pencuri, maling bahasa Melayu, bahasa kampung saya. Kalau kita seorang pencuri, ada CCTV membuat kita tak selesa. Betul tak? Kita masuk, memang niat kita jahat, niat kita nak mencuri, masuk ke dalam kedai, tengok Allah ada CCTV pula. Sebab mentaliti kita mentaliti penjenayah. Adanya CCTV, kita malah tak selesa dan tak sedap. Tapi kalau kita mentaliti orang baik, adanya CCTV menunjukkan alhamdulillah ada CCTV. Maknanya ada orang awasi dan jaga kita, betul tak? That's why kita beli CCTV letak di rumah kita kan. Sebab kita yang punya. Kita orang baik, mentaliti orang baik. Kalau ada apa-apa berlaku, CCTV akan protect kita. Juga kita beli kamera untuk kita letak juga di kereta kita. Tujuannya apa? Untuk protect kita kalau ada perkara-perkara yang tak kena di tengah jalan. Nah, begitu juga Allah Subhanahu wa taala. Apabila Allah menyebut dirinya Al-Muhaimin, Allah yang selalu memantau kita, ada orang yang mentaliti penjenayah mengatakan tak sedap lah Allah pantau semua, tak bebas. Akan tapi apabila mentaliti kita orang baik, kita mendengar Allah Al-Muhaimin, alhamdulillah, Allah jaga kita, Allah pantau kita. Ini menunjukkan bahwa Allah nak menunjukkan tidak lain sebagai perwujudan daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Justru apabila Allah mengatakan aku telah pantau awak sejak dalam perut lagi, menunjukkan bahwa Masya Allah betapa sayangnya Allah kepada kita. Allah jaga kita sejak kita belum lahir lagi. Selepas kita lahir, tentu Allah lanjutkan penjagaan tersebut, dan Allah pantau kita selalu. Antara lain ayat yang mengatakan, dan terutama tuan-tuan, Allah memantau kita dan Allah melihat kita apabila kita melaksanakan ibadah. Di dalam ayat suci Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Yunus ayat ke-61, "Wa ma takunu fi sya'nin wa ma tatlu minhu min Qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna syuhudan id tufiduna fihi." Wa ma takunu fi sya'n, kata Allah, apa saja keadaan engkau, di mana saja engkau berada, apa saja yang engkau lakukan, wa ma tatlu minhu min Qur'anin, dan apabila engkau membaca Al-Quran, wa la ta'maluna min amalin, dan apa saja amal yang engkau lakukan, illa kunna syuhudan istufiduna fi, melainkan kami hadir dan kami menyaksikan apa yang engkau lakukan. Masya Allah, tuan-tuan, setiap kali kita melaksanakan salat, Allah katakan aku nampak. Setiap kali kita memberikan sedekah, Allah katakan aku nampak. Setiap kali kita membaca Al-Quran, kata Allah aku nampak. Illa kunna syuhudan istufiduna fi, kami selalu hadir dan kami menyaksikan apa yang engkau lakukan. Masya Allah, tuan-tuan, kita tak akan pernah bersendirian dan kita tak akan pernah merasa kesepian apabila kita merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam bulan suci Al-Quran, dalam bulan Ramadan ini, bulan suci Ramadan ini, berbagai ibadah kita lakukan, dan semakin kita beribadah bersendirian,
semakin kita rasakan kesyahduan, kita merasakan kenikmatan, kita merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap kali kita melakukan sesuatu, Allah katakan, aku tengok, aku lihat. Kalau kita bekerja di office, rajin sangat, datang, sebenarnya masuk office dalam pukul 9, tapi kita datang pukul 7.30 sudah sampai. Office tutup sebenarnya pukul 6 petang, tapi kita balik pukul 9 malam. Nak tunjukkan bahwa kita nih rajin sangat, terlajak rajin. Kita datang sebelum masanya, kita balik selepas masa berakhir. Kita nak buat apa itu? Nak tunjukkan kepada bos saya bahwa saya sangat-sangat rajin. Tapi sayang, bos tak perasan. Apa perasaan kita, betul? Kurang ajar bosnya. Bertahun-tahun lah aku kerja nak tunjukkan diri aku rajin, tapi tak satu kali pun bos katakan pujian, hebat awak. Tak satu kali pun bos bagi saya bonus, apatah lagi increment. Betul-betul bos tak punya sifat muhaimin. Tapi Allah Subhanahu wa taala tak ada satu kali pun yang lepas daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Kita buat sekecil mana perbuatan ibadah yang kita lakukan, kata Allah, illa kunna syuhudan istufiduna fi. Kami selalu hadir, kami melihat apa yang kau buat. Sedap, teman-teman. Tak ada satu pun yang terlepas daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala.